Kommuneqarfik Sermersuumi pisortaqatigiit katillugit arfinillit ilaqutaasa meeraasalu 18-iliineqanngitsut sulinngiffeqarnerminni ukiumoortumik angalasarneri kommunip akilertarsimavai. Tamanna Inatsisartut Ombudsmandiata isornartorsiorpaa. Tamanna Ombudsmandip isorisarialerujussuartut isigaa. Ullukinnermi decembarip ulluisa 21-anni TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamik aallarniuteqassaagut. Avanersuarmi Kullorsuarmilu aalisartut piniartullu ukiorlummik eqqugaaqqagamik ikiorneqarnissaminnik Naalakkersuisunut noqqaapput. Piniartut ikiorneqassagunik suliffissarsiortutut kommunimut allatissinnaasut Naalakkersuisut kingorna kaammattuipput. Tamannali piniartunit naammaginartinneqanngilaq. Kullorsuarmi ulluni makkunani sila imaappoq. Imaq piniariarfissaqqippasinngilaq. Maannamut oqarluinnarluta oktoberip ingerlalernerani decemberip imaalerneranut silarluit assigiinngitsut imminnut paarlakaaterisaaginnartut anersivit atappagut. Qaannaami Siorapalummilu aalisartut piniartullu sikujumaataarneranik isertitaqarniarnikkut aamma eqqugaasut Siorapalummi piniartoq Nukappiannguaq Henriksen decembarip arfineq-pingajuani oqaluttuarpoq. Isertitaqarniarnissinni assorujussuaq ajornartorsiutaavoq. Ilungersuanaqaaq akiligassat imaaginnavikkami ilungersuanaqaaq malunnaveqaaq. Taamaattumik Naalakkersuisunut ikioqqupput. Naalakkersuisullu ikiuutaasinnaasumik siunnersuuteqarput, tassa piniartut aalisartullu suliffissarsiortutut kommunimut allatsissasut. Kaammattorusunnarpoq massakkut ilaanni kommunerisaminnik tassa ornissinnaasaminik saaffiginneqqullutik tassuuna nalilersorneqassagami sukkanerpaarpaami. Aalisartullu piniartut kommuniminnut saaffiginnittarsimagaluartut ikittuinnaasulli borgmesterip Palle Jeremiassen oqarpoq. Allaffeqarfimmut soorlu Qaanaami saaffiginnittoqartarsimagaluarpoq kisianni naatsorsuutinniarnermut killikkaangamik taava pijumajunnaartarsimasut nalunnginnamikku assigiinngitsut piumasaqaatit tamakkua pissappata, annertunerusumik pissarsissutigiunnannginnamikku. Sualummik aamma aappaqarunik sulisuusumik taamaattumik taanna atorumanngilaat. Aamma Kullorsuarmi aamma taava paasivara Upernaviup eqqaani ataasiinnaq kisimik qinnuteqarsimasut naatsorsuutillunilu. Piniartummi ikiorsiissutit pillugit nalornipput. Saaffiginnittitsisartut innersuunneqarpugut tassanili ajuusaarnaraluartumik aamma sullissivimmiit paasissutissat pissarsiakka aallaavigalugit piumasaqaatit arlaqarput taakkua naammassimaginngikkatsigu aamma ikerserneqarsinnaaneq qularnarluni. Ilaatigullu aamma oqaatigineqarluni suliffissarsiortutut naqitsissinnaanngitsigut namminersortuugatta taamaalilluta naatsorsuutilluta ikerserneqarsinnaanata. Tamanna Avannaata Kommunianiit ilisimalluarneqarpoq. Kommunip ikiuisinnaanera aamma Naalakkersuisut taanna nalunngereerpaat taamatut oqariartornerminni ikillilerujussuusoq inatsisitigut aamma uagut malitassagut killeqarmata. Avanersuarmiut ikioqqusut kommunip ikiorsinnaasimavai Thulefondimummi ikiorsiissutinik qinnuteqarsinnaalerput. Inuussutissarsiutigivillugu piniartuunermut allagartaqarunik qinnuteqarsinnaapput Thulefondimut taamaasillutik taperneqarsinnaalerlutik 5.500. Upernaviulli eqqaani aalisartut piniartullu uani pineqanngillat. Kommunimiilli aaqqiissutissamik allaanerusumik siunnersuuteqarpoq. Kommunimmi kisimi nammassinnaanngilaa taamaattumik Naalakkersuisut peqatiseraat. Silaannaap allanngoriartornerat kingunerisaanik sunniutaanik taamatut inissisimasoqalermat immikkut Qaanaami piniartut inatsisit avataatigut ikiorserneqarnissaat immikkoortumi pisariaqarluinnarpoq. Taannalu neriuppunga Naalakkersuisut naammassisinnaassagaat uagut suleqatigaluta. Massakkut ilungersorput allatut ajornartumik immikkut isigineqartariaqarpoq taamatut inissisimanera tuaviortumillu taanna pisariaqarpoq. Ilanngutassiamut tunngatillugu isumaginninnermut naalakkersuisoq Jess Svane piniartunut ikioqqusunut qanoq iliuuseqarniarnersoq apersorumallugu maanga aallakaatitsivimut qaaqqugaluarparput. Taannali inuussutissarsiornermut naalakkersuisumut Vivian Motzfeldtimut innersuussivoq. Kisianni tassa Naalakkersuisunut maanga aallakaatitsivimut pulaartoqarnissarput iluatsipparput. Maanimi isersimaqatigaara Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede tamassa. Qujanaq. Múte, Qaanaami eqqaanilu aamma Kullorsuarmi piniartut tulleriisungaannarlutik ikiorneqarnissamik Naalakkersuisunut noqqaapput. Ikiorneqassappat? Aallarniutigalugu innuttaasut tamaasa ullukinnermi pilluaqqurusuppakka. Aammalu paasilluarsinnaavara piniartut uani noqqaanerat. Aammalu uani naalakkersuinikkut soorunami Naalakkersuisut ataasiakkaasut susassaqarfimmi iluanni iliuuserisinnaasamik iluanni iliuusaasinnaasut oqariartuutigisimavaat. Maannamullu kisianni Naalakkersuisuninngaanniit periarfissanik arlalinnik ujartuivugut. Qiviallattaarpagut Naalakkersuisoqarfiit iluinni periarfissaasinnaasut, ilaatigullu ullumikkut akiliiortornerat aallartinneqarput, bonusisiassat amerniarsimasunut, tassanilu Upernavimminngaanniit avannamut aamma nunatta kangiani, ukiup naalernerani aatsaat pisassaagaluit siusinaartumik tunniussuunneqarput. Taassuma saniatigut Naalakkersuisunut soorunami ujartuivugut. Aammalu uani takusinnaavara borgmesteri Avannaata Kommunianinngaanniit oqariartuuteqartoq ullunilu kingullerni, tassa ippassaq Naalakkersuisuninngaanniit Naalakkersuisoqarfiillu ilaanninngaanniit kommunit tamaasa saaffigineqarput oqariartorfigalugit pisariaqartitsisoq qanoq annertutiginerat ikioqatigiissutigalugu suliarinissaanut alloriarsinnaajumalluta, taamaalilluta aamma kommunit peqatigalugit pingaartumillu pisariaqartitsiviup iliuuseqarfigisinnaanissaanut allorissaaqatigisinnaaniassagatta. Taava imaappa amernik tunisaqarsimasunut siusinaartumik bonusititsineq ukiorlunnerani eqqugaasunut tassa Naalakkersuisut ikiorsiissutituarissavaat? Tassa alloriarneq siulleq tassaniippoq, taavalu taamaammat aatsaat oqaatigivara periarfissat allat taamaammat aamma ujartorpagut, pisariaqartitsinerullu aamma qanoq annertussuseqarnera kommuninut saaffiginnissutigaarput massakkut, kommunit qaninnut peqatigalugut ulluinnarni innuttaasut inuuneranut malinnaaqqissaartuummata aamma iliuuseqaqatigiinnissaq allorissaaqatigiinnissaq tassuuna suliarineqarsinnaasammat. Periarfissatta uagutsinnut sinaakkusiunneqarsimasut iluinni qanoq iliorsinnaanigut aammalu taassuma kingorna sunik allatigullu pisariaqartitsisoqarsinnaanera ujartorneqarlunilu misissuataarneqarlunilu iliuuseqarfigineqassappat alloriarfigineqarsinnaaqullugu. Tassa piniartut ukiorlunneranik eqqugaallutik isertitikilliortut aningaasatigut ikiorneqassappata kommunimit ikiorneqarnissaat Naalakkersuisuni innersuussutigaarsi. Tamanna pissusissamisoorpa? Tassa oqareernittut Naalakkersuisut ataasiakkaasut susassaqarfimmi iluani iliuuserisinnaasaminnik soorunami sinaakkusiunneqarsimasunik taakkunani oqariartuuteqarsinnaanera taanna pissusissamisoortuuvoq. Pissusissamisoortuusorlu kisianni aamma unaavoq kommunit qaninnut peqatigalugit aammalu susassaqartut allat peqatigalugit pisariaqartitsivinnerup qanoq innerata allorissaaqatigiiffigalugu ingerlariaqqiffiginissaa. Taamaammallu aamma nuannaarutigivara Avannaata Kommuniani assersuutigalugu borgmesterip oqariartuutigimmagu suleqatigiiffiusariaqartoq. Taakkuummata Naalakkersuisuninngaanniit aamma ujartorlugit alloriarfigisimasagut. Taamaammat neriuutigaara iliuuseqarsinnaaneri assigiinngitsut akunnitsinni isumaqatigiissutigalugu ingerlariaqqiffigisinnaasagigut. Soorlu ilanngutassiami aatsaannguaq takuarput Avannaata Kommuniani borgmesteri oqarpoq kisimi kommunip taanna kivissinnaanagu, taamaattumik Naalakkersuisuni suleqatiserinnippoq. Tassa inatsisit avataatigut ikiorsineq siunertaralugu una iliuuseqaqatigiinniarpisi? Iliuuseqaqatigiinnissamut soorunami Naalakkersuisut mattussinngillat. Taamaammat una aamma kommunit tamaasa saaffigigigut ippassaq periarfissanik ujartueqatigiinnissaq tassaniittariaqarmat pisariaqartitsinerup annertussusaa sumi inoqarfinni sorlerni aammalu piniartunut qassinut iliuuserineqartussat tamaasa taakkua pigisariaqarpagut, ilaatigullu aamma massakkut sinaakkusiunneqareersimasut avataani iliuuseqartoqassappat taakkua paasissutissat pisariaqartinneqarput. Aammalu sinaakkusiunneqarsimasut iluanniluunniit iliuuseqassagutta taakkua pisariaqartippagut. Taamaammallu aamma ilaatigut alloriarfiusinnaasut sukkasuumik ingerlariarfiusinnaasut ullumi alloriarfigineqarput, tassalu amerniutigineqarsimasunut bonusisiassat agguaanneqartut aallartinneqarmata pisariaqartitsiffiunerpaasunik oqariartorfiusuninngaanniit. Tassa ilaatigut isumaginninnermut naalakkersuisumut Jess Svanemut saaffinnissimagaluarpugut, taannalu aamma piniartut ikiorsernissaanut inatsisissarsiornermut naalakkersuisumut innersuussilluni. Taanna naggataatigut illit maani. Taanna una pisoq qaqutigoortorujussuuvoq ilaatigut piniartut ukiorlunnerani eqqornerlunneqartut. Ingammik juulleriartornerat nalaani eqqarsaatigissagutsigu. Siunissami assingusumik pisoqarataannaavoq. Silaannaap allanngoriartornera aamma eqqarsaatigalugu. Piniartut siunissami taanna nalaataqaqqissappata Naalakkersuisut ikiorsiinissamut piareersimaneruniarlutik arlaannik iliuuseqarniarpisi suliassat? Tassa Massakkut pisunerpiavik iliuuseqarnissamut nukigut atorpagut, kisianni aamma takorluuivugut qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Tassami silap pissaata allanngoriartornerata tunngavigisaanik naalakkersuisoqarfiit ataasiakkaat immikkuutitaarlutik pisariaqartinneqarnerat aallaaviginagu, kisiannili ataatsimoorussamik qanoq iliortoqarsinnaaneranik eqqarsaqatigiittariaqarpugut, ila iliuuseqarasuarsinnaaneq sukkanerusoq pisariaqartipparput. Ukiuni kingullerni malinnaavigivarput tamatta silap pissaata allanngoriartornera qanoq inuussutissarsiutitigut assigiinngitsutigut kalluaasarnersoq. Taamaammallu qiviallukagassarput tassaniittariaqarpoq, aammalu isumaqarpunga siunissami imatut nalaataqaqqittoqassappat taava iliuuseqaqatigiiffissanik pitsaanerusunik eqaannerusunillu pisariaqartitsisugut, taannalu naalakkersuisuninngaanniit Inatsisartuni partiini tamanna soorunami oqaloqatigiissutigiumaarparput piffissami aggersumi ukiut nutaat aallartimaleriarpat, aammalu soorunami kommunit aammalu kattuffiit tassani avaqqunneqarsinnaanngillat. Naalakkersuisut siulittaasuat, qujanaq maanga pulaarsinnaagavit, ullukinnersiorluarina. Qujan ilissilu. Nuup Kulusuullu akornanni timmisartuussinissaralugit 88-it siorna taamaatiinnarneqarput. Taamaatitsiinnartuartarnerillu naammagittaalliutigineqartuarsimasut Kulusumi Tasiilamilu atortulersuinikkut pitsanngorsaavigineqartussanngortut attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Erik Jensen nalunaarpoq. Mittarfeqarfimmi Kulusummi Tasiilamilu pitsanngorsaatissanik misissuereerlutik Kulusumi mittarfik timmisartunut sermiiaammik mittarfimmilu aputaajaatinik pissarsissuttussanngorpaat, Tasiilamilu qulimiguulinnut mittarfimmi qullilersuisussanngorlutik. Kulusumi mittarfimmi kiisalu Tasiilami qulimiguulinnut mittarfimmi timmisartuussisarnermi piffissaq eqqorlugu tikittarnerit aallartarnerillu annertusineqarnissaat naammagisimaarinnillunga qilanaaraara, attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Erik Jensen tusagassiorfinnut nalunaarummini taama ilaatigut oqarpoq. Maniitsormiu politikeritoqanngortoq tassalu Siva K. Heilmann Inatsisartut siulittaasuata Kim Kielsenip Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsip Maniitsumi ataatsimittarfiani persoorsiorpalaartumik sølviusumik ippassaq nersornaaserpaa. Inatsisartut siulittaasoqarfiata sølviusumik nersornaaserpaatit ukiorpassuarni naalakkersuinermik suliaqarsimanerit pissutigalugu. Minnerunngitsumik Maniitsumi borgmesteriusimasutut, Atassummut siulittaasuusimasutut, arlaleriarlutit Naalakkersuisunut ilaasortaasimasutut, kiisalu aamma ukiorpassuarni suli maannamut Inatsisartunut ilaasortaasutut. Inatsisartut siulittaasuat Kim Kielsen Siva K. Heilmannip nersornaasernerani taama ilaatigut oqaaseqarpoq. Qulequtaqasarput maanna tikipparput. Kommuneqarfik Sermersuumi pisortaqatigiit katillugit arfinillit kommunaldirektøri ilanngullugu taakkulu ilaqutaasa, tassa inoqutaasa, sulinngiffeqarnerminni ukiumoortumik angalasarneri kommunip akilertarsimavai. Taamaaliortarsimaneri inatsimmik tunngavissaqanngitsoq unitsinneqartariaqartorlu Inatsisartut Ombudsmandiat isornartorsiuilluni tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Kommuneqarfik Sermersooq najoqqutaralugu kommunaldirektørip pisortaqataalu atorfeqarnermut isumaqatigiissutaanni sulinngiffeqarnermi ukiumoortumik angalanissamut ilaqutaasut 18-iliineqanngitsut ilanngullugit akiliunneqarnissamut pisinnaatitaaffeqarput. Der har været en kutyme eller en praksis. Qullersaqarfimmi sulisut isumaqatigiissuteqarneranni periuserineqarsimasumi allassimavoq sulisoq taassumalu ilaqutai ukiumoortumik akiliunneqarlutik angalasinnaasut. Har der i kontrakten stået, at der Taamaanngilarli Ombudsmandimi apeqquseereersorlu qullersaqarfimmi sulisut sulinngiffeqarnermi ukiumoortumik angalanissamut inatsit malillugu neqerooruteqarsinnaatitaasarsimanatik paasisimavaat. Taamaalilluni pisortaqatigiit ilaqutaasa qitornaasalu sulinngiffeqarneranni angalanissaannut inatsit unioqqutillugu akiliuttarsimavai. Tamanna Ombudsmandip isorisarialerujussuartut isigaa. Kommunip pisortaqatigiivi ilaqutaasalu meeqqat angerlarsimaffimmi najugaqartut 18-iliineqanngitsut ilanngullugit sulinngiffeqarnerini akiliunneqarlutik ukiumoortumik angalasarnerinut aningaasartuutaannik kommunip akiliisarsimanera inatsisitigut tunngavissaqanngitsoq, taamaalillunilu inatsimmik tunngavissaqaratik sulisunut iluaqutissarsitsinermut atorsimagai Ombudsmandi isumaqarpoq. Tamanna kommunaldirektørip ilungersunartuusorinagu KNR-imut oqaatigaa. Jamen, jeg synes ikke, det er alvorligt. Ilungersunartuusorinngilara, soorunami isumaqatigiissutit malissavagut, tamanna qularutissaanngilaq, tamanna paasigatsigu Ombudsmandimut aamma nalunaarutigaara. Da vi konstaterer det. Kinali kukkusimanersoq kommunaldirektørip akisinnaannginnerarpaa. Der er jo ikke nogen i direktionen, der Isumaqatigiissutit soorunami malissavagut, kisianni isumaqatigiissutini akissaatitigut inissisimaffik aamma kukkussutigineqarsinnaavoq, kukkusoqartuaannarsinnaavoq, kukkusoqarsimasoq paasivarput, imaanngilaq Qullersaqarfik nammineq tigoqqagassiortoq, isumaqatigiissut taanna sulisoqarnermut immikkoortortaqarfimmit naammassineqarnikuuvoq, tassanilu ukiumoortumik akiliussilluni angalasinnaatitsinermik periuseq ilaatinneqarluni. Kommuneqarfik Sermersuumi pisortaqatigiit ilaqutaasalu sulinngiffeqarnerminni akiliuneqartarnerat Ombudsmandip isornartorsioreeraalu akiliussisarnernik atorunnaarsitsiortorneq kommunip 2022 oktobarip naanerani aallartisarsimagaa Ombudsmandip ilanngullugu nalunaarutigaa. Kommuneqarfik Sermersooq sammiinnassavarput. Kommuneqarfik Sermersuumi killiffik ingerlatsisimanerlu tulluusimaarutissaanngivippoq. Kommuneqarfik Sermersooq 1,25 milliarder koruuninik taarsigassarsiniarnissamut Naalakkersuisunit akuerineqareersorlu Siumut siulittaasua Erik Jensen taama qisuariarpoq. Kommuneqarfik Sermersooq milliardit sinnerlugit taarsigassarsiniartariaqalerami marullummut inissisimalersuttut Siumut siulittaasuata assersuuppaa. Siumup kommunini ingerlatsineq isornartorsiortuarsimavaa Naalakkersuisullu akuersereersullu tamanna unitsinngilaa. Kommuneqarfik Sermersuup taarsigassarsisariaqalernerata tungaanut pisut arlalissuupput. Ilaatigut pisortat marluk soraarput, borgmesterillu marluk aamma tunuarlutik. Kommunimilu tukattumik suleriuseqartoqarsimanera aamma taarsigassarsisariaqalernerup tungaanut misissuinerat arlallit aallartereermata akisussaasuusarsimasunut kinguneqartitsisoqassasoq siulittaasup pingaartippaa. Isumaqarpunga inissaminiinngitsut massakkorluinnaq kikkut qanorlu kinguneqartitsivigineqarnissaannut oqallinnissaq killiffigissallugu. Killiffik ilungersunartorujussuuvoq, qulaajaasoqarpoq, taamaattorli taakkua qulaajaatitsinermi piumasaqaatitsineq attaqqissaarsimasagut aatsaavigalugit, kinerniliussat aatsaavigalugit akisussaatitsinissaq alloriarfigineqarnissaa tullinnguukkumaarpoq. Nuuk City Developmentip Iserit A/S-illu kattutsinneqarnissaanut Kommuneqarfik Sermersooq 1,25 milliarder koruuninik taarsigassarsiniarnissamut Naalakkersuisunut qinnuteqarmat Naalakkersuisut sapaatip akunnera kingulleq akuersipput. Taarsigassarsinissaq pisariaqalerpoq Nuuk City Developmentip sanaartukkanut aallarterigaanut sanaartugassanullu aallartisagaanut kommuni akissaqartariaqarmat. Ullukinneq, tassa ullumikkut decembarip ulluisa 21-at sapaatitut allatulli nalliuttorsiortinneqartassava? Apeqqut taanna politikkikkut oqaluuserineqarpoq. Inatsisartunimi ilaasortap Naalakkersuisunilu ilaasortap ullukinneq nalliuttunngortikkusuppaat. Ullumikkut ullukinnermi Qaqortumi pisortat suliffeqarfiutaasa ilaat soorlu kommunip allaffia Gertrud Raschip oqaluffia erfalasulersimapput. Ullormi pisortat erfalasulerfigisassagaat aalajangiunneqarnikuuvoq. Qaqortormiulli ilaat erfalasulersimanngilaq. Erfalasulernavianngilanga uanga ullumikkut. Nerikuluuginnarlunga. Erfalasunngitsoq. Danmarkimi, Edith Schmidtimmi nalliuttut amerlavallaarneqarpai. Uku upperinerat kisimi juullilu påskikkullu taakku, taakku ullorsiortut taama kisimi uanga isiginikuuakka meeraallunga alliartorlunga. Ilaqqissappat taanna akuerisinnaanngilara uanga. Inatsisartuni ilaasortaq IA-meersoq Kristian Jeremiassen allaanerusumik isummarpoq. Taannami ullaaq erfalasulersimaneqarpoq. Soorunami nalinginnaasumik ulloq una erfalasulerfiuvoq aamma soorlu suliffinni utoqqaat illuanni allaffimmiugama aamma ullaaq manna erfalasulerpunga taanna erfalasulerfiummat. Ullukinneq ulloq siulitta pingaartitarimmassuk nalliuttutut allatut tassa sulinngiffigissasatut inissinneqartariaqartoq Kristian Jeremiassen isumaqarpoq. Ullukinneq aamma pisortatigoornerusumik ila suliffiginagu aamma angerlarsimaffigisalernissaanni taanna inuiaqatigiit ataatsimoorfigalugu atorutsigu pitsaasutut isigigakku. Tassa nammineq pilersitarivarput inuiaat kalaallit taanna ullukinneq taamaattumik ataqqinerusariaqarparput iliuuseqarfigalugulu. Ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoq Peter Olsen ullukinnerup nalliuttutut isigineqalernissaa pillugu 2018-imi Inatsisartuni aamma siunnersuuteqarpoq. Taamanikkut 2018-imi taanna siunnersuutiga Inatsisartuninngaanniit akuersissutigineqarami. Tassa ajoraluartumik Inatsisartut aningaasartalinngitsoornikuugamikku. Tassa taannaavoq ilaatigut massakkut aamma aporfiusoq taamatut qanoruna ullukinnerup sulinngiffittut atuutilernissaanut. Suliarli suli misissuiffigineqartoq Naalakkersuisunut ilaasortaq oqarpoq. Massakkut naalakkersuisutut, naalakkersuisunngornermi kingorna tassa suli aamma ilagivaat qulaajaavugullu tamannarpiaq qanoq ililluni anguneqarsinnaanersoq pillugu. Suliarli Peter Olsenip ingerlateqqissanerarpaa. Neriuppungalu una ukioq nutaaq aallarteriarpat tassa naalakkersuisunut ilaatigut saqqummiisinnaassallunga tamatuma suliap aammalu anguniakkap qanoq anguneqarsinnaanissaa eqqarsaatigalugu. Edith Schmidtili uterfigeqqeriarutsigu erfalasuunngikkaluarluni nerilluassamaarneqarpoq. Sunnertittarami killortit arlallit oqaqattaarami ima ukusut iginnertissassasut. Assigiinngitsunik risalamandekage sorulertorluni niuerniarpunga taava unnugu kisimiillinnarujussuuvunga. Mamarsorujoorlungali. Ullukinneq nalliuttunngussappat sulisartut kattuffiisa pisortanut isumaqatigiinniarnerminni sulinngiffittut angusinnaassagaat naalakkersuisunut ilaasortaq Peter Olsen aamma oqarpoq. Tamakkuupput ullumi pingasunngornermi Qanorumi nutaarsiassaatigut. DM-ip silassamik ilimasaarutaa takutinneqareerpat aallakaatitassiap Avanersuarmiut immertut immikkoortuata aappaa isiginnaarneqarsinnaavoq. Unnussiorluarisi.